kita akan merequest Nmax custom modif simple. Oke, ini spion, di sini ada tombol, di sini juga ada tempat charger, tapi tombol, power lampu. Nah, ini udah saya pasang sirine, kita hidupkan dulu. Lampu depan sudah nyala. Kemudian kita tambah lagi dengan sen kiri kanan. Kita lihat nyala. Kalau untuk klakson sudah mantap suaranya. Untuk sirine kita tekan tombol, tinggal putar suara yang mau mendengar. Ini depan gantungan HP. Oke, itulah dia. Nanti kita tes lagi. Terima kasih.